Rabiul Awal, وإن الهوى يضل صاحبه عن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك جميعا، وبعد. وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أوفى بما عاهد عليه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Segala puji dan syukur di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang memberikan kesehatan, kesempatan, dan kemauan kepada tanyoe untuk geutanyoe melaksanakan ibadah kepada-Nya. Dan selawat dan salam kepada junjungan tanyoe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Yang geutanyoe muliakan dan hormati pada gurée tanyoe, kepada gurée-gurée tanyoe bandum yang hadir pada tempat yang berbahagia, dan yang ulôn tuan muliakan dan hormati kepada seluruh jamaah hadirin hamba Allah yang selalu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, mari dalam waktu yang sangat singkat ini, sebelum tanyoe memasuki di dalam rukun-rukun dua, mari tanyoe watée nyan tapeugah beberapa hal yang mudah-mudahan jeuet keu peulajaran, jeuet keu bahan renungan buat. Di antaranya yang jeuet keu peulajaran dan bahan renungan buat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana hadis nyoe rot saboh-saboh menggembirakan buat tanyoe, tapi dari segi yang lain pula menakutkan buat tanyoe. Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "لا يدخل الجنة إلا رحيم." Tidak masuk syurga kecuali orang penyayang. Tidak masuk syurga kecuali orang yang penyayang. وقالوا, sahabat berkata, "وكلنا رحيم يا رسول الله." Bandum-bandum kamoe penyayang nyoe, ya Rasulullah. Kamoe nyoe penyayang, ya Rasulullah. Nabi menjawab, قال: "لا وليس الرحيم." Keulah yang dikatakan orang penyayang, "من يرحم نفسه خاصة." Orang yang menyayangi dirinya saja. "ولكن الرحيم," tetapi yang dikatakan penyayang, "من يرحم نفسه وغيره." Orang yang menyayangi dirinya dan menyayangi akan lainnya. Ya, nyoe masalah jih nyang Nabi neupeugah bak han tamong syeuruga. Nyoe nyang masalah. Meunyoe seulamat iman, han tamong langsung. Ya, ban nyoe masalah. Seulamat iman, tapi han tamong langsung. Nyang tamong Nabi langsung ureuëng nyang geunyayang. Adak meuhan tamong nyang kadang-kadang oh dah. Tapi hana teumpat laén di Yaumal Qiyamah. Meunyoe kon syeuruga, ka keuh neuraka. Nyoe nyang sangat mengkhawatirkan oleh tanyoe. Apakah oleh tanyoe ka tergolong di dalam ureuëng rahim, orang yang menyayangi diri dan menyayangi akan lain? Ka kiban makna sayang keudroe? Tatanyong bak ureuëng, "Droe na sayang keudroe?" Oh, ku sayang lôn keudroe lé. Han sagai lôn kheun deuk, lôn kheun krak. Lôn jak lam uroe nyan beupayong droe lôn bacut sakét nyan lôn mita ubat. Peue meunan makna sayang keudroe? Nah, nyang kheun Nabi barô tamong syeuruga keu sayang keudroe. Imam Al-Ghazali rahimahullah, beliau mengatakan, "Wa ma'na rahmatihi li nafsih," dan bermula makna sayangnya bagi dirinya. Kiban nyang maksud sayang keudroe, maknanya yaitu ayyarhama, nah, ayyarhama nafsahu min adzabillah bitarkil ma'asi wat taubati anha. Makna sayang yaitu dia menyayangi dirinya daripada keunong azab Allah. Ya, menyayangi dirinya daripada azab Allah. Caranya dengan meninggalkan maksiat, dan kalau maksiat itu telah dikerjakan masa dahulunya, ya, dan dengan taubat daripada maksiat. Nyan keuh meunan teungku sayang keudroe. Sayang keudroe, tasayang droe bék keunong azab Allah. Caranya dengan meninggalkan maksiat, durhaka kepada Allah. Baik durhaka itu dari segi meninggalkan perintah Allah, atau durhaka itu dari segi mengerjakan larangan Allah. Kalau perintah Allah telah ditinggalkan, larangan Allah telah dikerjakan, maka tidak ada cara lain kecuali dengan taubat daripada maksiat itu. Nyan ka geukheun tanyoe sayang. Karena ureuëng nyang ureuëng nyan mengerjakan maksiat kepada Allah, ini orang namanya zalim, menzalimi diri. Peuinanya droe, inanya droe. Kiban inanya droe? Efek daripada mengerjakan maksiat, apui. Efek daripada mengerjakan maksiat, azab Allah. Maka menganiaya diri, ini orang yang tidak sayang kepada diri. Watée tarenungi, ya, Allah geutanyoe, Po geutanyoe, Po sangat-sangat sayang. Geuyue nyang geuyue lé Po nyan sayang keu geutanyoe. Geutham nyang ka geutham lé Po bék tapeubuet, nyan nyang geusayang geutanyoe. Keureuja tanyoe bak Allah. Ya, watée tarenungi, keureuja tanyoe bak Allah, peue nyang geuyue oleh Allah, nyoe Allah neubalah deungon sangat besar pahalanya. Kadang-kadang keureuja tanyoe bak Allah siat that. Cuntoh lôn peugah, "La ilaha illallah." Padum detik nyang tabaca "La ilaha illallah"? Tiga. Deungon hadir até tanyoe, deungon makna nyang dipat tapeugah, sederhanalah, tidak yang disembah kecuali Allah. Bukan makna nyang tinggi-tinggi lom, nyang tingkat-tingkat tanyoe. Ka eu adalah hadis. Ya, soe nyang baca "La ilaha illallah" 3 detik, maka na hadis nyang menyatakan pahalanya kalau ditimbang langit tujuh dan bumi tujuh pada satu timbangan, ya, dan la ilaha illallah pada timbangan yang lain, maka sungguh mantong brat timbangan la ilaha illallah. Di dalam, ya, riwayat laén, leubeh gét daripada donya dan akhirat. Kheun Imam Samarqandi, memenuhi pahalanya langit dan bumi. Di na treb 3 detik, dit nan balasan Allah, dit nan geugaji tanyoe lé Allah. Aci keureuja bak ureuëng 3 detik. Peue gaji nyan 3 detik takeureuja bak ureuëng? Tatumpah bak ureuëng 3 detik, jeuet igaji, hana pat gaji. Ya, 10 menit taseumayang. Ya, ka lheueh geupeugah-peugah bab-bab fadilah salat, peue nyang geubri lé Allah. Aci keureuja bak ureuëng 7 menit. Ya, deungon peugah jalan. Padit siuroe 200 juga. Ilôn lôn keureuja 10 menit. Nyan bajée-bajée teubulon nyan. Ya, bajée-bajée teubulon. Dit na jih gaji tanyoe 10 menit. Ya, paléng-paléng kan 10 saboh. Kupi saboh geulah, nyan jeuet gaji 10 menit talawak tumén. Ya, 10 ribée paléng-paléng nyan jeuet gaji. Nyan bak keureuja. Meunyoe takeureuja bak Allah, nyoe Allah sangat sayang, karena Allah neuteupeue kheun Ibnu Athaillah As-Sakandari bahwa kita sangat membutuhkan nanti akan balasan yang banyak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada keureuja bak Allah. Ya, kita pula bak mamplam limong bak. Padit menit limong bak nyang tapula. Dan pajan tapreh dapot boh baik. Aci seumula bak Allah. Jipula bak kayée bak Allah. Contoh tapeugah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Padit detik nyan. Geujanji Nabi, "Ya gharasul jannah," tiga tabaca tipak bak kayée. Dua goe tabaca, "La ilaha illallah, Allahu akbar." Limong bak, limong bak, "La haula wala quwwata illa billah." Sangat sayang Allah keupada tanyoe. Maka keureuja bak Allah hana brat. Ya, hana brat nunggu. Meunyoe takeureuja bak Allah hana brat. Ya, keureuja bak manusia cukup brat, gaji jih. Ya, Allah nyang Maha Kasih Sayang. Di dalam Al-Quran, Allah menjanjikan, "Wa man aufa bima ahada alaihillah." Soe mantong nyang ditepati, ya, ditunaikan deungon peue mantong nyang ka lheueh meujanji di ateueh nyan ngon Allah. Ya, ka lheueh tameujanji deungon Allah, masalah arwah, ya, akan tatepati peue nyang Allah yue, akan tahindari peue nyang Allah tham, akan tatunaikan peue nyang Allah yue, Allah berjanji, "Fasayu'tihi ajran 'azima." Allah akan geubri kepada man itu akan pahala yang azim. Peue azim? Hana contoh. Balasan nyang hana pat geucontoh lam donya nyoe. Man pakon hana geupeutrön lé Allah sigoe di balasan? Tabaca la ilaha illallah, meusaboh nyan mantong, hana pat iduek, bah di ulama, hana pat iduek. Meuseu geupeutrön mantong pahala sigoe tabaca nyan, la ilaha illallah. Boh kiban pat iduek lam donya nyoe. Kheun mantong Imam Samarkandi, pahalanya memenuhi akan langit dan bumi. Cuman na pat iduek ateueh bumoe nyoe. Nah, maka hôi disediakan oleh Allah. Walau talal mada. Walaupun masanya masih sangat lama, tapi yakinkanlah bahwa Allah itu tidak mengingkari janji. Hana geuingkar janji, walaupun cukup treb mantong. Ya, toh treb hai syurga yang sebenarnya syurga, bukan kebun syurga. Meunyoe kebun syurga hana treb lé di umu tanyoe, di ateueh sagai. Tapi walaupun masanya sangat lama, nah, Allah la yukhliful mi'ad, kon lagée tanyoe manusia. Ya, sibuleuen tameujanji ka tuwoe deungon. Sithon taumbar janji jeuet keu na, dan nyan tatepati dan tuwoe laju. Allah walaupun sangat lama juga, Allah tidak mengingkari janji. Ya, nyan keureuja bak Allah. Oleh nyan beuteupeue, ya, nikmat nyang paleng rayeuk nyang geubri oleh Allah keupada tanyoe lhée boh. Nyang beutaingat, lhée boh cukup rayeuk. Nyang peurtama, seuhat tuboh. Nyang keudua, mantong geubri umu. Nyang keulhée, na peue pajoh walau ngon boh ubi teuteut. Ya, na makanan nyang dapat menguatkan tuboh. Nyan beutateupeue lhée boh nikmat nyoe nikmat paleng rayeuk. Ya, na peue pajoh walau ngon jagong. Ya, kon bu si hana bu, boh ubi nyang na. Nyan nikmat paleng rayeuk. Alheuh nyan umu mantong. Alheuh nyan seuhat badan. Pakon lhée boh nyoe nikmat paleng rayeuk? Nikmat donya, kon akhirat, nikmat donya. Karena lhée nyoe nyang dapat, ya, nyang dapat oleh tanyoe beuramal kepada Allah. Seubab na lhée nyoe, sehingga tanyoe bisa untuk ibadat. Seubab na lhée nyoe, sehingga tanyoe bisa beuramal kepada Allah. Meunyoe ka sakét, hana cara lé. Oh, na lampôh sawét 400 hektar, han ék dibantu tanyoe untuk taseumayang nyan. Ai, ya. Meunyoe ka sakét. Han ék dibantu tanyoe lé keudè 10 boh batang idéh. Untuk tanyoe dapat berzikir, maka kecil nikmat itu, rayeuk sehat. Meunyoe ka maté, hana lé. Oh, na takeubah harta 1000 hektar sawét. Meunyoe hana makanan, adak na harta cukup jai tapi han jeuet tapajoh, adak na harta cukup jai han jeuet tapajoh, nyan hana cit dapat menguatkan badan teuh. Keudè cukup jai tapi han jeuet tapajoh. Peue teuma? Meuboh ubi that, meubreuh that, lampôh cukup jai, tapi hana peue tapajoh. Jeuet tapajoh lampôh. Jabatan cukup manyang, gubernur jabatan, tapi hana peue pajoh. Rayeuk peue saboh pingan deungon jabatan gubernur. Rayeuk peue saboh pingan deungon jabatan gubernur, presiden. Pakon? Jéh meunyoe hana, han maté teuh. Meunyoe han jeuet gubernur, han maté teuh. Han jeuet bupati, han maté teuh. Hanjeuet keu presiden, keu wakil han maté. Tapi meunyoe hana bu, maté teuh seucara adat. Kan bu, meunyoe hana makanan. Meunyoe hana makanan seucara adat, 10 uroe, 10 uroe, 30 uroe meuninggai. Nyoe kheueh nyang Nabi, nyang ulama peugah, nyang oleh manusia sering melupakan yang mereka pikir kon nyan nikmat, kon nyan. Maka meudeuh teuh nyang ku susah lé lôn. Tapi sabe susah, kan? Sehat lah. Sehat lôn. Umu mantong. Mantong umu, hana umu, hana umu. Ulôn na bu i rumoh. Meunyoe lôn kira siphon teuk mantong padé i rumoh. Peue sit susah nyan? Susah lôn nyoe, lôn deungoe jak bagi pusaka. Aléh na di bagi, ideh susah. Kata hana. Susah lôn nyoe, lôn pike yum campi ka murah. Tahe-tahe bak pike yum sabé ka murah. Tahe-tahe bak pike yum padé ka murah. Tahe-tahe bak pike boh limon ka murah. Nyang nikmat Allah, singoh mantong na peue-pajoh, badan sehat, kemudian umu mantong hana yum. Maka ketahuilah, lhèe nyoe nyang tajak. Nyoe nikmat donya nyang paleng rayeuk. Kareuna trok tanyoe keunoe kareuna na lhèe nyan. Kareuna tanyoe kuat badan, na makanan bunoe tapajoh. Kareuna tanyoe kuat badan, sehat, kareuna mantong geubri umu oleh Allah. Maka bersyukur, pergunakanlah tiga itu pada amal untuk akhirat. Bak buet nyang buet nyan kacok pahala singoh yaumul kiamat. Nyan saboh. Nyang keudua, kiban makna tasayang iboh. Nyang untuk tamong syeuruga. Kheun Imam Ghazali, "Wa ma'na rahmatihi li ghairi." Makna sayangnya bagi lain. Lain itu termasuk binatang. Nyoe tapeugah manusia. Yaitu alla yas'a fi adhiyatin nas. Bahwa dia tidak berusaha dalam hidup ini, ya, di dalam menyakiti manusia. Hana disakiti gob, baik disakiti dengan mulut, tidak ada. Nyan tanda sayang keu gob. Kemudian baik disakiti dengan tangan, menyakiti hati orang dengan mulut, misalnya, ini tanda kita tidak sayang kepada orang lain. Pakon sakét até gob, ngon bu, ngon babah teuh. Menyakiti orang dengan tangan. Baik tubuh orang, ya, sebab harta orang menyakiti orang, itu tanda tidak sayang kepada manusia. Kheun Nabi, han tamong syeuruga langsong ilèe. Han tamong ilèe syeuruga langsong. Sineuk tasakiti ureueng ngon babah, peu kheueh deungon mupat, peu kheueh deungon tacarôt gob, peu kheueh deungon tacaci maki gob, peu kheueh deungon tapulok-ulok gob, nyan sakét gob. Ya, sehingga geukheun meunyoe, meunyoe tahom ureueng ngon batèe, nyan gohlom teuntèe keunong. Ya, gohlom teuntèe keunong. Meukeue tahom gohlom teuntèe keunong, nyan ngon batèe. Ya, ngon likot ulok tahom, ngon uneuen hana teuntèe keunong, ngon wie. Tapi meunyoe ngon babah tasakiti ureueng, pasti keunong. Keunong tang teungoh nyoe. Nyoe. Ya, walaupun ureueng bukan dikeue tanyoe. Tarekam bak HP, ya, tarekam bak HP, tacarôt ubena ureueng, tagalak. Peu kheueh ureueng gèt atau ureueng hana gèt, tacarôt di mandum. Mandum keunong lam até ureueng nyan. Kiban udép meunan lé. Kiban lagèe nyan udép lam donya nyoe, buet-buet carôt ureueng. Buet-buet caci maki, menyakiti, han tamong syeuruga, kheun Nabi. Han tamong syeuruga ureueng nyang hana sayang keu manusia laén. jalan dalam bumi ini dalam menyakiti hati orang, maka lidah nyoe nyan anggota laén yo keu lidah nyoe. Nyan punyueng ipeuingat, hai lidah, kain uroe nyoe siat. Hai lidah, kain siat uroe nyoe, ikheun lé gaki. Kareuna eunteuk nyang meututoe droe, nyang teubiet darah lôn lam punyueng itampa. Isoh. Nyang meututoe droe, ilôn hana takut. Ih, teunang keudroe lidah nyang keunong tampa punyueng, nyang keunong troh punyueng. Ikheun lé mieng, kain meunoe jak meunoe. Nyang hana peunteng bèk kapeugah. Baca Quran keudroe keuh. Zikir-zikir keudroe keuh, kabuet keudroe. Kapeugah haba nyang gét-gét, dan peureulèe-peureulèe mantong. Kajak udép padit bèk udép nyoe saboh. Nyan mantong. Padit eungkôt nyoe saboh tumpôk. Laén hana peureulèe kapeugah. Pakon, nyang bahaya droe, ikheun lé mieng. Tampa eunteuk lôn keunoe. Kon droe. Meunan pula igoe ipeuingat lidah. Jaroe cukôp yo lidah. Hai ka uroe ka yo. Barô teunang anggota nyoe watèe teungeut. Keu lé jaroe eunteuk watèe ipoh lôn patah, kon droe. Ikheun lé rueng watèe itak eunteuk lôn keunong. Teutamong tahanan na ban saboh tuboh keunong, kon droe mantong. Wak-wak droe. Ha, watèe itrom na lôn patah, ikheun lé aki. Tanyoe, maka nyoe, tanyoe cukôp bahaya. Khatarun adzim. Nyan bahaya jih cukôp rayeuk bahaya donya dan akhirat. Ulôn akhirat. Atadri, na gata teupeu hai Mu'az, qaulahu ta'ala. Firman Allah Ta'ala, "Wan nasyitati nasyta, wan nazi'ati gharqa." Hana, ya Rasulullah. Allah dan Rasul-Nya leubeh teupeu. Kheun Nabi, "Wan nasyitati nasyta, wan nazi'ati gharqa." Itu anjing neraka. Kilabun nar. Anjing neraka. Kerjanya dalam neraka tanshutul lahma minal 'azm. Dia merobek-robek daging daripada tulang. Betul Rasulullah, ya? Keu alladzina, orang-orang, yumazziquna bi alsinatihimun nas, orang-orang yang merobek-robek, mencabik-cabik hati manusia dengan lidah mereka. Lidah mereka itu mencabik-cabik akan hati orang, nanti di dalam neraka dia dicabik, dirobek tubuhnya oleh anjing neraka. Nyan uroe kiamat. Maka hati-hati teungku ngon lidah nyoe. Nah, bèk peuturot nafsu ngon lidah, sama-sama tajaga. Bahaya droe donya dan akhirat. Nah, nyan paleng le tamong neuraka lam hadis, yaitu sebab hasil daripada lidah mereka. Kebanyakan penduduk neraka yaitu dari panen hasil daripada lidah mereka. Maka Nabi neupeugah, han tamong syeuruga, la yadkhulul jannah, han tamong syeuruga illa rahimun. Kalaupun tanyoe tidak berguna untuk orang lain dalam kehidupan ini, tapi jangan sampai memelaratkan ureueng laén. Walaupun hana meuguna, ileumèe teuh hana, beusit keudroe teuh, harta teuh hana pat tabantu, teunaga pih keu tabantu gob, ya, udép mantong bèk meularat gob, nyan ka jeuet ilèe. Walaupun nyang paleng gèt, ya, khairun nas, sebaik-baik manusia, yaitu manusia anfa'u linnas, yang paling berguna untuk manusia lain. Tapi andai kata pun ini tidak bisa, geutanyoe tausahakan diri jangan menyakiti orang lain. Kira mantong, meunyoe gobnyan geusakét lôn, na sakét, sakét, sama cit. Meunyoe gobnyan geukheun keu lôn, na sakét, sakét lôn. Berarti lôn kheun keu gobnyan sakét. Meunyoe gobnyan geucarông lôn, na sakét? Sakét. Berarti saban cit lôn carông gobnyan. Lagèe nyan. Timang até ngon até gata nyan. Ya, timang deungon até ngon até. Nyoe mantong, ya, sebagai renungan singkat, mudah-mudahan bermanfaat kepada ulôn tuan pribadi dan kepada jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه لعلكم ترحمون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. قال الله سبحانه وتعالى: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. Gurèe, bantu ilôn.